Hello, Achlán agus táhar géad míle fáilte an seo. Is mis Stíofán ó Farrell agus tá an seo le leabhar slí bhíonn má le cén chuí á an scríobh. Tá mis mar chuid go bhana ceol de bhealm Seo Linn, agus bhí muid ag obair bliantach in áit de bhealm gulaiste legan i Gunmara. Sin an áit a chasmuid ar chéile, sin an áit a thosammuid ag scríobh cheol lí chéile, agus sin an áit a dólammuid ar go gailge chomá. Bhí muid ag ggéire ó an scríobh darná. Banna, ceol, nua. Bhí muid díre chéis coppla rudí dhéanamh an seo an siúd ach níor aon órán dar go tain ein. Bhí muid a cas le drám ála dar bhealm Self-Help Africa. Agus bhí siad sin ag rálinn an bhfuil sibse ag ggéire ára an scríobh chuine agus gómuid go dtí áit álan in Africa dar bhealm Uganda. Scríobh muid óran an sin le tuairte bhála go gachtainna. Well, bhí muid ar bís, tuairt muid cámuid áran. Cén cinál áran a scríobh muid? Áran sásta, cínte. Áran le teachtareacht jaas, freisin. Bhí túsa, ach bhí muid ag ar an táin a scríobh agus muid san Africa. Ach, níor muid ag ggéire dul an gan tada, mar sin thosaigh muid ag smaoinemh. Éist go leis an geolanis, smaoinigh í fí fún nó rud a cínte ach ceocha chuisteach ba chuige. Sin fún. Sin ceanna. Now, tá lead in our mana ceol dar bhealm Keith. Agus bíonn Keith ag casa an dabhar guitar, an bass an dabhar guitar, agus bíonn sé casa an mandolin. Bhí sé sin ag siúil, lámháin, hús i mbaile átha clia. Agus bhí sé ag siúil ar an trát ag smaoinemh leis féin. Bhí sé brala rudí aisteacha a bhí tarlú. Bhí sé fechad ar na forgaibh, ar na daoine bhí ar na seáil, agus dúirt sé leis féin. Why is the world so strange? Scared. Why is the world so strange? Why is the world so strange? Do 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 do. Ooh, sin smaoine. Tháinig sé chuine agus such a lads. Tá smaoine bheith. Tá smaoine bheam le haid fún gon riff. Okay, well sin rud amháin atá ag tastal. Riff. Yeah, riff. Bhí just sásta bíonn an a bheith damhsa leis. Sin rud amháin. So hí muid síos. Tá lead in ar mana ceol de bhealm Kevin, agus casan sé sin an bosca ceol is brá leis an trad an ceol sin ceol a chur an daoine ag damhsa ar fud an dam. Agus hí sé síos leis an méid. Do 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 do. Is it check? Do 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 do. Agus an bhfuil is a bhí muid ar bís. Bhí riffa agus bhí smaoine bheith. Céir eile a bheith ag tastal? Well, céir eile atá ag tastal an órán ar échoma. Na né bheith sásta, tá riff, tá písa go tunlachan, beit cordi. Smaoinigh íon sin a fá second. Céirdigh na rudí eile a bheith ag tastal. Agus donach sibse, ag sí sa mala, ag tríal ar an scríobh domain. Céirdigh an fún nó melody a chura leis na cordi seo. Éist gidó a fá second. Seo den mo guitar, mo bhébí, mo leanadín. Tá má hello, cefa tú, tú go bha, se gúnig go má. Tugum sé seo mo chola lumsa sníe. So an piece of bhí mu a casam sin ná.
mise cas a guitar. Ach céir atá siúla gom an áíre. Níl ach chearra rud ar siúla gom, agus sin ag na códaí. An ceann sin, sin é D. Well, le capo sin F. Siúr ceann eile. Is málam san ceann sin. É sin ceann seo? Agus an ceann déarnach? Right. Sin chearra chord, alright? Níocha fan géad go na chórán ar dam. Ní úsáideann siad a chearra chord, agus is tí sin iad. Fáin go bheiceamid. Úsáideann sé chearra chord sin. 1, 2, 3, 4. Para chomháin, na beidir. Mi para cheile. Mag was ar éidir mar seo. Nach máin siad a fáil difriúil. Éis le seo. Check for sure. Altame sasta es problema d'ansia. Oye, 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 oye. Gleor ballach gur féidir leat an chearra chord céanna a chasa. Gleor ballach, achas tá siad ar fád ceart. Nuair bhí muitigh sí sios, dó, bhí riff é Keith. Do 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 agus bhí Kevin an é chasa. So dúirt mi sé, tá muitigh gear rudí sásta, súna me. Béidir é sin, nó béidir sin? No, ag dúirt. Do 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 Bhí muid ar bís. Bhí gá rud a gcoinne sin. Bhí an riff agus bhí an guitar freisin agus nuair a chormas a chéiliad bhí muid a ggéar a bheith dása agus bin díreach rud a bhí wein. Nis, céir atá bhain í sin. Tá smaoinemh a gcoin, tá riff a gcoin, tá ceol, agus tá an guitar, tá na cordúin. Bhí muid a ggéar a fún das. Fún. Céir is bríle fún. Fún, sin é an rud atá sin sa riff sin. Do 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 sin fún. Ach vinna bhí a chas é céibhar an mosca ceol. Bhí muid a ggéar a péidir rud a cint a chur le chaid versa. Well, is that nuair a chosíonn óran agus an chéad a go chloisin tú an chud is mú go lán ná an versa. Tosan siad a ginseacht rudí. So thosa muid ag smaoinemh, cén cin a versa atá wein? Muid a ggéar no, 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 no. Níl. Níl sin sásta, agus ní muid a ggéar a bheith dása sin. So bhí muid héis etils hall go dtí Uganda le South Africa agus freithmuid an tír álan seo le riff agus le cordaí. Ní raibh aonad eile a gcoin. Agus bhí muid faoi bhrú ár an scríobh. Sin an fág ar an sin, bhí muid ag ggéire ár an scríobh.
Bhí mu casta le daoine ála, bhí siad ar fad chodeas, bhí an ghrian ag talamh go háirt sa spéid, bhí mu gimar soccer lo, bhí mu bhí chomud ar scoil lo, is cuimhne a bheith sí sa rang mata, bhí sé go hálan. Haine sé go mórmhórling a bheith lí amach faoin ngrian. Agus dúrmid, cámad rudacíns, mád leis an ngrian, cámad an rud mothúcháin sin a chur amach. Agus bhí mu ag ar fún. Céin fún, céin do a chumad an. Do-do-do! Ooh. Do-do-do! Do-do-do-do-do-do! Do-do-do-do! Do-do-do-do-do-do-do! Rimmuid go dtí seomra, formmuid an guitar, formmuid an bosca. Do-do-do! Ooh, so bhí smaoine bang le haidh versa. Iontach! An sin bhí mu smaoineh. Cén fún a úsáid an muid le haidh cuarfá. Cuarfá. An sin chomad amach. As an siomra, lá difriúla bhí an, bhí mu an sásta, bhí riff againn, bhí an písa sin ar musca ceol, bhí an guitar againn, bhí an versa againn. An níis bhí cuarfá againn. Cuarfá. Now bhí muide an sin, agus bhí mu ag gopur leis na daoine seo, agus bhí mu ag marachtáil leis na daoine seo, agus smaoine muid. Fuin bhrása sin scá a chéile a bharan na daoine. Is málam an bhrása sin scá a chéile a bharan na daoine. Scá a chéile. Scá a chéile. Da-da-da-da-da. Scá a chéile. Da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da. Da-da-da-da. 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 Nach ram was a chosáasta an lá sin. Smaoine bhí an riff. Bhí mu an go le dawsa le sin, yeah. Céad a le bhí. Bhí an versa. Agus bhí cuarfá. Bhí mu ar an mealach, agus bhí ach fós bhí go leor le duine. Céad é chéad a deile níos sin a bhí wain? Smaoine muid, mád le ceol, bhí riff againn, yes. Bhí cordaí againn, yes. Bhí versa againn, yeah. Bhí cuarfá againn, lyricí. Bhí ar an lyricí a scríobh. Agus sin ród an tábhachtach ná lyricí scríobh. Cuid is mú béidir go óran scríobh na lyricí ar dús agus an sin an ceol. Linne leis an óran seo scríobh muid an ceol ar dús agus an sin na lyricí. Ach brahan sé. Bhí ceol sásta againn. Bhí sé bunathe ar mothúcháin agus ar dawsa agus a bheith suas agus. Sásta. So has to wain lyricí sásta a scríobh. So, an rud a rinnemuid. Hí muid síos ag babhart taobh mo. Bhí an crán mór míltach an acilinn, bhí éanach a thuas, agus bhí daoine ag gcéir daoine ar all an taobh agus bhí an balla go hálainn. Bhí sé te an lá sin. Hí muid síos agus dúrmuid, céird is brálinn faoin áit seo, faoi Uganda, faoi Kayunga an taimtá ar Mala. Céird is brálinn faoi. Stúirt dahí, just a bheith lí amach faoi hatnimh na gréine. Dahí.
Líamach faoi háitnimh na gréine. Well, bhí an chéad lína ein. Agus bhí mu a ggéire, bhí mu a cápláin, bhí mu a cóta bhúda cinnta na scríobh síos, mar ag bhí is ein. Bin an lína bhí wein. Líamach faoi háitnimh na gréine. Ok, éí bháin ag tarringt. Ní bhín, ní mar sin. Éí bháin ag tarringt. Bhí bhúda cinnta nasnamh. So bhí ar an sí síos a ríist, agus bhí ar an smaoinemh. Céir iad na rudaí a hastín le chaith lyricí maithe. Rím, siolaí. Tá sé cinálín ar nús dáin a scríobh nach chuil, an mín sib sé a riomh ag scríobh dáin sa rang, nó fiú latéin sa mala. Is brán am héana bheith ag scríobh dáanta, nó ag scríobh lyricí. Is mar a chéile iad dáin agus órán, mar an géala iad. So dormant's right, tastíon rím. Cé is brí a rím? Tá, lá, sin rím. Balla, falla, sin rím. Cé a lefachan? Bárán. Ag clárán. Tá an fog léana súsán go chéile. Ach hí muid síos. Líamach faoi háitnimh na gréine. Éine. Léine? No. Líamach faoi háitnimh a léine? No. Den dúirt cebh. Céir fuair chéile? Chéile. Éí bháin ag tarringt le chéile. Fioch muid sús an gitar agus an muid. Líamach faoi háitnimh na gréine. Éí bháin ag tarringt le chéile. Yes! Whoa! Yes! Bhí muid ar an malach. Lína a héin agus lína a dó den versa scríobh. Flach muid sos an sin mar níor muid a ggéir an numar go brú a chur ar an héin. So, bhí muid ar an malach leis na lyricí. Bhí an versa scríobh going. Líamach faoi háitnimh na gréine. Éí bháin ag tarringt le chéile. Sin ar slí an téithín a daine. Love is féidir éo an ghéine. Versa a héin tic. Anis an córfa. Ach, bhí cinálín acra English an córfa. Bhí head start again. Me an cuivalín. Hánig an smaoinemh le an córfa as frása. Si ben an cuimúir an frása. Óid? An frása a bhí an ná ar scá a chéile a warin na daine. So an cuivalín an fún. Da-da-da-da-da, da-da-da-da-da-da. Ar scá a chéile faoi has na gréine. Ar scá a chéile faoi bhrat na spéide. Versa agus córfa ó an lá sin bhí muid sásta. Bhí muid an sásta. And nish, bhí riff an pí a dása. Bhí na cordaí ar an guitar. Bhí an versa. Líamach faoi háitnimh na gréine. Éí bháin ag tarringt na chéile. Sin ar slí téithín a daine. Love is féidir éo an ghéine. Bhí córfa ar scá a chéile. Bhí as na gréine. Ar scá a chéile faoi bhrat na spéide. Ó, bhí muid ar bís. Bhí muid ar bís. Now smaoinemuid, thug muid sos an sin. Chum muid amach. Ag spree soccer, ag gimmert, agus ag caint leis na daine a bhí an sin. Agus dúirt muid le, céird is brá líb a dhéanamh. Agus bhfuil said, dúirt siad linn rudachíns an difriúil. Rudachíns nach bheicá go mór an really in éidean.
A rud a hála, bhí muid is seomar ag duna mata, sa ranglo. Agus tháinig muid amach ag am sosa. Now, is cuimhnum nar bhí mise mo gasaró go goil ar scoil, an chéad rud ar rinne mise na chuma díreach go dtí an farc felle agus thosa mé ag immert pelchailech, nó soccer. Gachaile lá an tamar fad. Bhí mo cárta, bhí si gur bheith ag bhréine a chéile, bhí cárta eile lom, bhí si gur omáíocht immert, cárta eile bhí si gur siúl típil agus cant, cárta eile bhí si gur bheith sprí cartaí. Ach ní ar aon duine mar rang, a chu amach ag sinnim drumí a mo ar an glós. Sinnim drumí a mo ar an glós, ag casa drumí a mo ar an glós. Ceachna amach si gan is níl. Sin ní éon drumí amach ar an glós. Ach, ag Kayunga, Uganda, san átar an muide, bhí. Ní bhí mar an báistí, mar sin ní chatú do bhúirte staach gachúirt, ach bhí drumí aontacha. Drumí dar bhanam djembés, drumí dar bhanam bongos, bhí si lús as a láva, bhí si harbar. An rud is ggéireachó an seo an éireann, ná an báran. Smaoinim sé ar máran, is drumatá. Ach an djembé agus an bongo is drum a costa sin máran ach casta mar sinna. Ach ní hinach chuoine chasta báran. Chasta báran mar seo. Ach bhí rithim den chéad sco ag na daine seo. Agus bhí muide ag ar a rúní bug an rithim sin na chuirteach. Sprálam sa rithim. Sprálam sa crag cheol. Cid spríle crag cheol. Crag cheol, sin éon cheol a dhéanam tú nuair a bhullann tú rud a cíns. Má bhullann tú báran, má bhullann tú druma, má bhullann tú djembé. Céir is féidir ina dhéanam. Líb sé samala. Beidir nach bhfuil drumí ad an sin. Beidir nach bhfuil báran ad an sin. Beidir nach bhfuil djembé ad an sin. Ach, rud amháin atá ad ná de chirp. Ok? Ban is síle seo. Bhfuil éon den anna sin éana. Sin ceol. Sin ceol. Sin ceol. Sin ceol freisin. Na cha. Fechar seo. Nis tá mé ggéir go mé tusa lumsa ag duineh ceol. Tá rud a cíns an seo am dar bhanam loop pedal. Tásúlam go naibhíonn seo. Ar dús bára, tá mé ggéir gach duine an sin agah smáile. Mé ggéir go dosa sibé ana seo. Now, muna bhfuil si brenn sin dhéanamh sé cearcail or. Fáid a chud méach a bíte chuin. Go sí sé a chud clúna agus go. Just mar sin. Go dá séh agus fan go bheith. Sin duine a bháin, sin mise. Beidir chur mé mise a rís, duine eile. Chur mé duine eile beidir. Dúnig í súile. Cynnig yn nhw'n bostach na chwyl. Fan gyfeich gymryd. Banig i twylo sio. Is het ook goed, zacht de stag. Oh, dat is een guy niet past die. Nou, wat doet hij daar?
bin nur froh und schön, dass ich nicht gut sein kann. Bosch, die nach gut. Ich gehe nicht mehr vor am Braun auf schön. Agus tá mé sáteistí Tá sé car bastí tíomh má Agus tá mé sáteistí Fé a ceapsib sé frí sin Bhí sin ús gorá sé car bastí nach ra Tá mé sásta bfu mé tirim inis Smaoinm mu inis Sin éon cinál rud a bhí muide I ggéar chursach san órán. Ní rud cinlín brónach. Smálam sa hanga chéile ach ní leis an órán seo. Agus cuimid í céir a bhí ang ríist. Bhí riff a going, bhí vers a going, bhí corfa a going, bhí muid ggéar craceola chur leis. Bhí muid beag nach an ach bhí rud a cíns in asnamh. Bhí muid ggéar níos mú daoine háirteach. Céad a bheán. Fach moet na písa chuirteach in gorfa le go mach gachtain an a bheith Seo Linn. Fan go bheic muid. Okay, it's Malum san písa sin. Fan go bheic muid den muid Ruinberg Lúpal. Sin duine amháin sin mise amháin sin canna chumas duine cintile. Burst in it. Basic chords you can tell it. Chormid an a gachrod agus bhí an tóran beagnach réití ag an deire. So, ó hús go dtí an deire. An chéad físa, féch go sin an Seo Linn. Lima, bhí hannig na glíne, daoine bháin
tá roinnt le chéile sin ar slí taking a day now love is painted in your life now oh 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 the grain, the sky kela, free robin spade, the sky kela, free as the grain, the sky kela, free robin spade. Wake up the baby boom, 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 wake up the baby boom. So bhí muide ansásta ag an trá sin, bhí fangabhecmut le gachrad anseo, bhí ceolalaigh, riff, cordaí, versa, curfa. Tic! Bhí lyricí ag bhí rím, bhí siulaí, dán a bhí an cinelín, agus téma sásta. Bhí crag ceolalaigh leis an djembe, leis na drumí, the rinnewood's piece of clacht leis an gurp, agus bhí piece of beag lugandan, cuaig at bueba gumu. And bhfuil aon duine in an, cuaig at bueba gumu rá. Bánig í trí las. Cuaig at bueba gumu, cuaig at bueba gumu, cuaig at bueba gumu, cuaig at bueba gumu. Is bralam san canan piece of sin. Agus ag an deire rinne muid tafad nuair tháinig muid a bhaile. Bhí muid ansásta le gachrad. Bhí turas iontachain go dtí Uganda, dóla muid go leor faoin tír, faoin daoine, céad smála, cecho sásas tá siad, sprála bheith drumadóireacht, tá siad an go anmhaid dása, scríobh muid ór an lo agus tháinig muid a bhaile lena hafad. A chairde, tá súla am inis, go bhfuil sibse chun dul agus fechad an bhfuil tosa in an ór an scríobh. Smuoinigí faoin geol, smuoinigí faoin lyricí, bhfuil tú gur áir an bránach, bhfuil tú gur áir an sásta, bhfuil tú gur áir an dam, nó bhfuil tú gur áir an atá spríomhar. Banig í trí las, scríobh dáanta, scríobh ceol, bí a dása, ban tanamhas an síl, ban trí las agus tú má ar an glós, ban trí las agus tú Somália. Banna tú tanamhas, tá mai cínte. Achanis, ag an deire, tá mu benach cruachta, bhhailm a thaispáins chuoibh inis, an bhí seán a rinnemuid le haid ar scá a chéile. Sa bhí seán seo, tá roinnt gon sconanú a rinneú agus muide i Uganda ag an am sin, agus cloise sin freisin an ceol a hafad muid sa stúdio nuair tháinig muid a bhaile. A cháin agus a cháirte go raibh míle maith a gcuibh I leog as bheith éisteach lom an seo an bhain mise an tanamhas, tá súlam go bhain sibse tanamhas, agus is súlam gur fiog sibsús cúpla rud. An tain rud atá webse, ná go manach sib tríal as órán a scríobh, nó éonrad. Tá mé gur rud a cinnt cruthaíoch web, órán nó éonrad mar sin. Má tá sib sé I ggéire I de cheola a rá go dtí cuman na bhíon déanaí a freisin. Guys, tá sib aontach, ba mu sé Stíofán ó Phorraid ó mána ceol Seo Linn, tá súlam gúil sib sé ansásta le chuilead, sa síl, sa gachrad, banig I tanamhas písa beag árán a scríobh,
agus feici me si be gan cin sama. Seo é ar scáil chéile agus slán. Er skal ikke